Já, góðan daginn, Ásdís Óskinn í Húsaskjól fasteignasölu og velkomin í Ofanleiti 21, hérna í miðju Reykjavíkur. Þetta er þriggjaherbergi íbúð á annarri hæð. Hún skiptist þannig, það eru tvö svefnherbergi, bæði bara nokkur umgóð. Baðherbergi með bæði baðkar og sturtu og síðan hérna fín stofa, við hliðin á stofunni er eldhús og inn af eldhúsi er síðan þvottahús og geymsla. Frá stofunni er líka gengi út í hérna og fína svalir, góða grillsvalir. Íbúðin er rosalega vel staðsett, hún er náttúrulega bara við hliðin á Kringlunni, þannig að það er stutt að fara í búðir. Það er rétt hérna við hornið, þá erum við bæði með Verslunarskóla Íslands og síðan er Hamrahlíð, Menntaskólinn í Hamrahlíð rétt hjá. Og ef þú fer hérna aðeins lengra, þá ertu komin Öskjuhlíðina með öllum sínum útivistarmöguleikum og það er örstutt niður í Nauthól. Þannig að virkilega vel staðsett íbúð, mjög svona vel skipulögð, þriggja herbergja á frábæru staði Reykjavík. Heyrðu í mér ef þetta er rétta íbúðin í 863 0402 eða ástisagt húsaskjól.is. Hlakka til að sjá þig.